Stay tuned, Culturu TV. Unom nee desko to kwalite de mai paku anere. En morgen gevaarlijk zijn aan de ino atoso. Na teu abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of een gefrustreerde datra. Maar siki lai. En de masa abasiki, de ma ab money. Nou, voor de gek, kan door voor de keer. Je moet ook zo voor jou, mijn vriend. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, Sameshi Jaina Kondre. Na zo kerkie man. Luko Culturu TV traga. Milobi pale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku bos. Me ope bon traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mote unu na man van het jaar. Culturu TV. Culturu TV, Alston Sanayong met een gloednieuwe aflevering van Culturu TV. Het nieuws in Suriname en het kan zijn de actualiteiten, het kan zijn sportgebeuren, het kan zijn evenementen en noem maar op. Vandaag zijn we hier in een andere hoedanigheid. We zijn hier in een hoedanigheid van oma Inge en we hadden al een vraaggesprek of tenminste een interview met oma Inge waar ze had aangegeven dat ze niet meer zou komen in de media. En het ging allemaal omtrent bedreigingen, het ging allemaal omtrent ja, te keep zo rust over aan media, maar ook aan gezondheid en ja, familieleden. Ze ook toe altijd bedenken dat hier no migado dadelijk oma Inge kon dit dat de kies vals beskopen en noem maar op. Oma Inge heeft ons aangegeven, of tenminste we gaan de vraag stellen aan oma Inge waarom ze terug is. Maar wij weten tenminste van Culturu TV dat ja, animo bende, de mensen bellen ons en vragen ons bij oma Inge de. En wij hebben dan verwezen naar het gesprek van oma Inge is gestopt. Oma Inge nog maar stop, want de senioren burgers no ab noas massa etaki ding, maar ook toegie aan jeugd. Oma Inge, welkom in ons gesprek na lange tijd. U had aangegeven dat u zou stoppen. En ja, tangalanga jenje naki. De mataki te jenje naki. Dat imgoluku arkisa epsa. En vanuit het veld ook. Daar heeft u ook mensen die zeggen van luister. Hey, maar inomango even naar oma Inge. Kan die taki baka? Kan die taki? Wel, oma Inge heeft me opgebeld en ze heeft me aangegeven ik moet even komen om te luisteren, want Asani no ik go in akondre en zo wens toch haar commentaar te geven op de regering en ja, omtrent het reilen en zeilen. Oma Inge, welkom in ons interview. Misschien we beginnen nga van oma Inge sa jari. Wel, min op zijn mi dalibi. Ja. Mi zijn want mi dalibi mi ba oké mi zijn ang apching grip akor subentek mi mananga abiji pa alok tu masaragado areder mi kom sa a grip dus mi de rustig mi Tede opo sam feni minyang tem no feni mi gom me kip chin so tu adra mi dringi maar mi no mak me ke so erg mi no mak me ke lei de familie mi ne lib mi de familie mi no elib mi tede abuam chin sani de sen gimi de fan voor me ook toe, te mi midden na strati, terwijl ik oma Inge, drink of oma Inge, ibaide sani, mopaiji. Maar, en of dat ede mek mi contact baka, maar, ano last, maar, de val mi tumsi an astrati. Ja. Ano tak affair me feri of a weer me weri. Maar wan mati me kwam ching
Agusontu im tevreden. Asiki im tevreden. A konai tapu nanga wan klachten. Imus mang fu yeping. Ja. Dus temi e wakana strati bepaaldes maluku me wakanga misun tak mama. Oh mama. Ja, no een presi ne wakapte was mano bar Oma Inge. Van filmster. Wel, dat mi no man tak direct. You tak filmster, dan no een filmster. Ja. Maar de tegen me wa internationaal vrouw. Ja, ja. Dat de tegen me. Ano mi making. Sade tak, faden taken na soden taken. Ja. Wa internationaal ster. Dus te bepaalde smaak bepaalde sani. I draai. I Lucas ma. Mi schreef no abeng. Mami aye wan purwad. Soms me waka me draai Lucas ma me kree me figi mi ai. Me prak seri. Omdat mi schreef abib chintu. Mi abib chintu. En sang hat mi moro furu mek mi taki mi ekom baka. A sang mi yerep satra dena la turtuis koro. Chin fadon na strati flow di no nyang motona oso. Fa akang amma de jasa seranang euroko de nanganeti. Da manteng ano mambai wan bredeji chindeis da India. Dais dona India. Taki gof disi gof dati. Maar sinds are keren di sego. De installeer disi. De alla soort sani. A telefoon mo installeren vijfjes ma mo onderzoeken. Akkoorden mo installeren sebis ma moes onderzoeken. Sa den installatie zo. Ja. Zo tu enstwe abi. We gwe ala yuru da lok tu na in play. We free. We gwe go koiri. Tewe kon. Not une chaja follow. Ja. Not une chaja follow. Noti, a volksdom is waar winti. Is waar winti. Je go, je don, je luku nieuws, je arki nieuws. De man abi fudrai. Smasank moto na India, sondro papira. Sengwe baka pedego. Unu jano a presi una asribi presi. Una tam presi. De jongeren no abi. Da pede of na 40 of na omenisma wan mi luke na televisie. Pede bopo den. Mi yere den sendengwe baka mamino de zeker wan minoshi. Ja. Da tedens maar dat ben kon na konder bobo poten. Bobo poten. Ne famiglia so of mi muswaka konini oso. Da mi chi santi nini oso. Da mo begin praxe tak of mi oso fos if mi kini mi oso fos mi kastrati. Ja. Wan mi santi fos mi chi you santi. Ja. Maar alle keren die is na genade. Ano op genade. In een den gesprek voor minanga Ganesh. Mi ben taking. Tak bouterse. Diki wan olo. Ji unu. Te angri kiru nu tono mamoro. Do fadon ina olo. Dat de tekwang tractor. Dat de tapa olo. Ja. Maar boter zo, mi taken altijd
temi taki. Trawa no versta de tak mi be kose maar mi no kos boter. Altijd mi tak en tak dem voorzichtig kan maar kon man. Ja. Want boter so dicha olo, maar no tapuno. Ja. Boter so dika olo, maar wins debe tak fa pakket bentang fa pakket no bentang. Toch, abe prating, dens ma be nyang. Ja. Maar no, wan brede serefino man baya wenkri. Ta mi go bij mi na boy go bij brede. Mi ja boy 15 en ze de mi tak go bij 5 puntbroodje, Chinese puntjes. A boy kan a 3 brede. Mi accent tak fa. Ja. 15. Kolu mi jida e kan a 3. Atak mama. Na 5 kolu aan brede. Bakare brede 5 kolu. Je go, je bij a centrale merki dat hij naf bij schriftschrift. Ja. A mitchi kam sap chinso. Ja. Maar a centrale merki, je bij je kanting, fayo pote na inoso, of ano smer kau plasje, Ja. a pori. Ja. Want fosi, mi be go luku fades mai merki kau. Tedes mau go merka kau de taya kau futu, de wasa kau bobi moi kring, fije moi, dan de bigi merki a kau. Ma dens ma disi melk centrale ne doing. Pota merki fu melk centrale na mofona so kau plasje asmeri. A tes a plasje. De mek wan fla, of i luka fla, a nekte de Afrikaans matak fufu. Ja. Ja. Ano yoghurt, ano fla. Awan san kam sana yoghurt. De serwam chinkam papa, ye go ye baya papa ye ko ye potin, ya fili bentanga tamara apori. Apori. Dan sang e kaberanga unu. If melk centrale no man drai. Da wins michi moro diri da uji mamichi. Ja. Dam saptak if mi bay wan paki michi, mi kan oren today. Ma melk melk centrale, im dringen in a one day, anders apori. Apori. De omen wan paki. Vouwen overleving. Brede diri, merki diri, gawenkri, wan buntu space no definya. Ino man yan fai wani, ino man lip fai wani, ino man lip vrij, ino mak tak vrij, ino mak beweeg vrij. Maar uno gwenten in Suriname. In Suriname no gwenten. Ja. Want de ja den boy gaboma, de sroto de. Of den duan sani, de tak den de isolatie, de no makado rosi. Maar toch ja, ja juru di de jidem chiwinti wate fino jidem chiwinti do de. Maar unu ne feni. Une fenuiti. Unu naf erdeis donini oso ipoti anu yesari. I doneti impraxeri sayo nyane, tamara sayo nyan, sayo bori. Ino man bai gruntu, ino man bai oli. Of ino abuansma fusteni nanga wansani ino libinin Suriname. Ja. Suriname no de Suriname moro. Suriname no de Suriname moro.
Mama sarana dra amandita mandita dra bak en baka seref wetaka yere. Ane yere omdat awarsu furu. Furu awarsu maar uyesi tranga uno yere. Tewa ma abuam chinga kweken wins fa ching ogri. Te ma bari imiere. Mai bari ne yere, mai bari ne yere. Tef ba fesa maudu au libi meki goiwi. Ifen bung iteki. Ifen ogri iteki. Ano mileki maseni. Na pasi di wi iva if iweni ne ifeni. Ne iteki. Da te iteki pasi igwe. Win samitinom karme. Maar mina wa libisma, mina wa echte christen milo migado. Milo migado, mino mantan sondere, mino malip sondere. Maar asang ara keren dis edunanga dem chimf gado. Mede praxer karma. Karma ikong. Ja, karma ekong Oma Inge, belangrijk sani. Sa de ma introduceer in 2023 dat na ABTW per 1 januari. Voor Oma Inge ervaar ABTW te nou. Is het voor Oma Inge duidelijk? Mino man verstaan not van ABTW. Not mino man verstaan. Itak wansan voor BTW. Maar actie heeft me leggen uit sana BTW. Mera belasting. Sana belasting sani. Want hoe ben je belasting ba? Dan sana nyuan die staan. If je kan je moampje uitleggen. If je tegen me zo, dan me edekaroko. De man taki na belasting toegevoegde waarde toch? Dus eigenlijk alles maar epay belasting maar je payen tap bepaalde product. Sabi tego na bepaalde winkel lektibo wakir palani tap luxe producten dan je pay a belasting. Want vroeger heb je zo smasane roko nee pay belasting. Maar nu if ik wakir palani wan gas voor neus dat want tak je pay a belasting ook toe. Eigenlijk in fijne lijnen hoor want het is ook onduidelijk. Voor ons, ABTW's zitten in elkaar. Want je ziet ook momenteel, op chim supermarket doen, je sabi tramang imkis man bon, maar je kies bon. Je sabi laat me go drapen naar de man, zij servicie, de man tak de man op de prijs voor visie, want de man tak de man go bij a visie, na BTW, maar amandat negi ja bon, dus het is een beetje onduidelijk en is een chaotische situatie. Ja, asandisi, ano chaotische situatie. Na fufuru. De mij plunderen volk. De buiten uit. De tak de juna money, maar de teken baka. De teken baka. Want mi familia. Ikong isis man in me also? Nee. Mi wande. Ja. Maar te mim go pay watera, mim go pay 50 watera. Voor 50 voor watera. Mim go pay faya 50. Samet, ishi fayan in, ishi san luxe san in me also? Ja. One TV, one ijskassie. Dat u wan me abi. Dan soort BTW min pay. Soort BTW min pay. Ja. Ano eerlijk. Is niet eerlijk. Sa de man die si edu de man die se mek den schrijf. De nanga den familie den schatrijk. De liba volk. Nanga de jongeren mek den stik. Sranang. Skoutu no da sranang. Skoutu no da sranang. Luka pasija. Teneti. No dei no neti. Yeshi wan skoutu adi reep san na pasi. Noiti. Nooit. Wan san ep sa ye bel skoutu. A skoutu neko.
Je bella schoto. Ja, waar je tegen ding. Ja, ik bel mobiel zo aan pres, zo aan pres. Je wacht die tijd, i dede. Daarom mek no. Sranan controle mafia kondre. Fossi vrouw ben abdicatief tek gonsu to a man. Nee toch? Maar no vrouw is zoet man. Fossa man ben zoet vrouw kiri. Maar no vrouw schrijft kon teka dekatij zoet kiri. As ma stress. Stress zet je des ma. Want even man ten oppo. Min bori. Min bere de jidem chinga skoro. Da yule ki pakon. You no abi, mi no abi. Ma dem chinga skoro. Stress e falibi no pori. Na feti. Ja. Want het heeft ook invloed op de relatie, hè? En alles. Ja. Na feti. Na feti. Dus. Go waka na strati. Op waka lekfa. Mi ben go waka. Di maishak ben ko waka ngami. Mi no go waka moro. Maar zolang de jongeren nanga den fans voor me want me live fan. Ja. Is de mi go na moon de mi go na la tour. Mi go na kasi mi go take one yogurt. Da mi drai mi baka mi zoon knap nam baka. Me yere tu yere debat. Awantak na Oma Inge. Trouwens taki. No. Trouwens taki ana Oma Inge. Mi no shen fesi ma mi yeren sting. Ja. Na en. Dus me tak na nga miso. Ja. Da ayer e volk mi. Da mi drai. Da a boy da mi son pikitaki. Iya. Ano Oma ano Inka. Na Inge. Na takia Oma Inge. De famis don ja, mino sap takis ma de ta New York ke volk mi. Ja. Na takang mi di mitek de tan. Ayer luku ma tak oma. Luku sai wani de teki. Mi luka pazeta mi luku someone dam te fire. Atak oma mi tak luku sang Iwani de teki. Maar miluka atak oma, ataki luku. Suma no be man verstaan. Maar alles aan zij gebeuren nu. Die pot den san fina warei. Ja. Alles klopt. Alles aan, alla komt precies uit. No one lay in a taki, alla zei tak komt precies. Alla zei tak komt precies. Mi go in a kasi, mi tek one stap, mi draai. Ja. I want de actie mi atak oma na dati teki, mi taki ya. Mi draai, mi go na kasa, mi pai. Mi go pai watera. Den boy fu fai kare L-blok, no? Abra waterleder. Ja, volgens mij ja. Ja. Ja boy, Oma Inge. Blok 1, no? Blok 1, Blok 1, ja. Oma Inge, mi tak me go pai watera tem draai moko. Di mi draai, mi go. De karmi, awaf de opo, atak Oma Inges danga unup chinso. Mis dong, de alamala fende wan make foto. Mitaku make foto. Ja. Make foto, de aksimi, fa konde drai, mitaka konde ne drai. A konde ne drai, mino sabi de tak de bo pote na Facebook, mino sabi of de pote na Facebook. Ja. Maar mi tegi den precies sang na mi mening en sang de na mi ati. Ja.
Sande na mi ati. De alamala de taken boom. Dus, wang amoro belangrijk san sami abif taki. Of ano gebeur. Do na trobi. Sopsa sanopsa. Want efu. We uroko. Ma u ap vakbond man. Sma die eluku arbeider. Ja. Dan mino shi dene do next doen. Not dene do junu. Ja. Not dene do junu. Lek te den gonomo do go taki. Da do installer commissie. Baka dati. Adede. Want a volk no don so furu. Te den go don taki te den fenwa money pota den saka den banga den arbeider. Ja. Den banga den arbeider. Declara nga uno. Te ubari den jompo tak dogo baka. Dus mi e begi ala den vakbondsleider. Angale specie na nga grani. U opo jidero komang. Want te muntapu we kot monif densma. Do uroko jidensma. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Mi e wakti tenanga 1 Januari. Of mi sitak den vakbond man ne duan sani. Dan mi sere voor duan sani. Dan mi sere voor duan sani. Want mi sab mi recht en mi sab mi wet. Te tak inom tak dong. Im sabi recht, im sabi wet, im sabi kennis. Daarom die al mek de luko ala de lazy. Die den go waka. Tak de protesteer. Alamala misluk. Maar die mi ben go mi wang. A ben kost 2 wiki fosi a stop. Ja. Of maisha no ben poring. A ben klari. A ben klari. Daarom ik meneer weer heeft taki verleden een opbelprogramma bente. Bijere voor wat mij saka jeng. Wat mij saka jeng. You effecti taki je sukuf pure regering terwijl je ga regering go take money. Dat je teka volk chaga strati go do sang. Go fetif opo you nyawenkri. Wel, Maisha, mi Teresa Alwina Inge eteji tide. Tak so lang ay da grond tapa so yotang. Not fi no woorden. Alla sansa yo do omesluk. Mi tusturu. Mi tusturu. Sa mi gram chimbay Jimmy. Di tek chagwe. Yo. Karmay wakti anga den sturu. 1 minute da grond. Ahat mi sturu. Ja. En zo horen we het van oma Inge. Oma Inge, ik wil toch dat u tak naar de jongeren, hè, want voor jongeren is naar baka oma Inge ook toe. En terwijl ik op de krantie we zien criminaliteit, dat we zien a leeftijdscategorie vanaf 18 jaar, sa de boy edu en a low money 2000 SRD. Verleden, je score op je vetang, mi bega score. Ja. Maar nooit mis a pepeta score. Ja, de normen en de waarden ook toe, hè? Ja. Dus mi e begi de jongeren. Ano fetwego feta score. Na lerwego lerifte kwan papira fuko je mananga upa. Want uno sapte de opo
Nanga teneti tapu fade hustle fade mu broko de edef den fen wan kwarti fu bai wan bere de junu. Dat de juna brede da we ganga nefi, we ganga ouro, we ganga sei anokan. Dus me begi dem ouders dat die uluku dem chinfunu morobu. Ja. Tedreis ap chin mi tenminste mi kan takken, want dem chinf mi no jama dem kan takken. Tem manten te de begas koro. Me knap ja. Dama daar kom. Me arentas. Ja. Me put alas antapatas, inatas, me sakata tani. Not noti, sami shitak neighborhood fuskoro. Me puru. Ja. Dus a controle ben de, tap dem ching. Bende. Man, de bepai man dat center. If mi go nitas mi shitu sensi me pura wan baka. Ja. Man dat center ben de wan sensi. Ya ye guangatu, se guangatu. Ja. Me pura wan baka. Tamara te egwe me jie. Dus me begi de ouders. De jongeren me bejunu. Uno go knapu feti. Want te archi. Druk sera a skoro. Vriend feti. Attendi mi bega skoro mi no ba vriend praxeri. Nee. Mi no ba vriend praxeri. Mi chimbe gaskoro. Iba bi week staat. Iba maand staat. Die alla vreda de ka oso anga de week staat. Fi luku fadero ka wichi. Te muntapu de kanga de man staan. I luku fade bedwing. Dem chief mi gamulo. Weilen maner alendi mi go aan die afro look amalukumi. Mi no be wakti ouder dag. Ja. Nee, mi no ba tem wakti ouder dag. Tem lukumi shiwa vreemde sani. Mi ne piki yu me ki gas koro. As dois don in klasa mi knapa mo fa klasa. Ja, weilen maner alendi bello basatak. If alamma ben tanso. Zou het anders gaan. Temi go me knapu. Te akbadwen sani e karmi. Mevrouw Inge komt te binnen. Tem wakker go. Atak samim duji. Mitak mi kon archi fadem chief me gedaracht. Mi bego. Tem go ei sormi. Alasani. Ta sormi alasani. Me akseng me tak maner. Mino man. Ma ino kayep minang apis dape. Ja. Wan mino lergo sofara. Ja. Ma ino kayep minang apis dape. Mino doro milo. Ete mitakia. Pausa. Apchindat nega doro si kopri. Ja. Ja. Etensi tagba du auro kodati. Da manera lende senengon adorosi. Ja. Da ay senenga adorosi. Dus de jongeren probering. Want yo longo yo teka vriend. A vriend o zou doen. O do bepaalde sananga yu pori I ilibi. Pori koloko. Potis da osanga wamching ay mga pamsorgo yo. Liba vriend suka papira. Wan familya mina wan papira. Maar minodong. Ja.
Mina papier, mina aksi mi skoro papiram nabi. Mino dong. Omdat dimbega skoro sambelerim onto. Ja. En daarom mek temi etaki, mi sa precies same taki. Ja. Wins baka 10 jaar kon aksi mi kan tegi sam taki. Precies. En of yoku mi kan tegi taki legi mi. Ja. Ano dat mi betaki. Nee, maar oma Inge, sowieso, het was weer een eer om een gesprek met u te hebben. Vorig jaar bij de druk jaar gimme sowieso. Want aan nu hebben we afspraak ook toe. Maar namens Culturu TV, die de man laatste interview dat de man bij taki reno, wat heeft doen aan oma. Dus namens Culturu, aan Furu, nou we hebben weer een pakketje voor u gebracht met levensmiddelen sa Oma Inge. Dus je alisi jaso. En we hebben hier ook een zak met levensmiddelen, eieren, olie, sardine, alles wat sani. Dat Oma Inge kan samen. Tenminste, Oma Inge kan samen. Want de die in het samen tumsi. Toch maar dan bedoel ik, maar tenminste ik kan horen wat sani sa. Pensioen paikba. Ja. Minek is pensioen. Onderstand paikba. AOV paikba. After 15 baka. Ja, klopt. Mim libi. Ja. Dafa mo libi. Ja. Dus midden Culturu TV dankbaar. Ja. Toch den denk Oma Inge. Ja. Nanga. Alla den fans voor me. Den brada. Den sta de familie voor me. Die betak minom tak moro. Ano tak mi taki. Maar mama foru futu e masem chimane kiren. Dus bepaalde sani e hat mi e krenk mi. Daarom mek mi taken baka. Mi no go takilek fami ben guenti de bekon. Maar zodra is wansan de mi otaken. Ja. Mi otaken. Te anoman kombun. A mi ben poti dape. Ja. Me puri baka. Jimmi seital. Ja. Uno sera seital. Af so soji den. Ja. Dus dan mek den junen baka. Ja. Dat we begi. Dat we begi. Mek den junu seital baka. Me den no tek bijay. Nanga neng fu krosi. Ja. Nanga neng fu di sanga dati. Mek den ji unu seital baka. Me den go do de roko sa de bedu baka. Me ku kisa suma uwani. Ja. No mek u kisa suma uwani. En no alas mane go pot neng atap papira. Taki minaf disi, minaf dati, minaf so. Nee. Asan nego so. No. Te yogo poti neng tap papira. Futuro DNA of saning. Im konangay kut gedrag. Ja. Im konangay kut gedrag. Want de porti boy di sroto. Wan lazy, two lazy. Den boy wakate de futuga de bere de no man fen waroko. Want de na kut gedrag. Ma uno dis doni na DNA dape boom furu funu no abitu. Ook de goed gedrag, ja. Dus biji luku unu fosi da luku dem chiwa. Ja. Want if he lose a boy, a boma, sondro wa money, ta boy kadorop, ta boy odubaka. Asem sani toch, ma puren de je waroko direct. Ja. Te usroto ding, wan oso broko, weet ik ding, de go je roko. Waterleider, de go roko. EBS, te ubijin podeso, ubijin sukuwaro ko jideng, te de lusu, den go abwa roko. Ma if de na roko, we senden go fufuru baka.
Ja, duidelijke taal. En oma Inge, nee, bedankt, zou ik zeggen. Het was een leuke interview na lange tijd. En ik denk dat de mensen dit op prijs zullen stellen. En namens Culturu TV, dat we welkom je baka in 2023. Ik hoop dat ik nog niet probeer voorbij zijn isa etalanga yere champ pindakas isabi ano sa say drink one day isabi exi stroop en zo dus geniet u ervan en ja, zeker. En ja, Alston Sanayong was hier te Rangupasi, waar we op bezoek waren bij mevrouw Sananing Oma Inge, originele naam. Teresa Inge. Alston Sanayong is signing out and until the next time. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, Wogoluku na Culturu TV. Tam Sabaka Gang, we Canada Pewang. Ja. Tijd voor het nieuws, dan look op je nieuws. Culturu nieuws, pas de vastraat is refbuntu. Unde banieuw, sadef arkina nieuw. Culturu nieuws, pas de vastraat is refbuntu. Suriname zo'n hele klan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriyo ya fans of shini, isha idole in distance of enemies. Dambo taki on the right place, different colors, one stage. Go, be alo be grow, be we la fu as I guess that I go. Be korosi na ngale take blow, yeah. Be horde gia pina follow, be descapudi